wawasumu lenda bwanji nkhani yake okhudzana ndi mnyamata amene akulira kwambiri apongozi ake amphera mwana wake. Mnyamata ameneyu amachokera ku Uganda koma amakhala mu dziko la South Africa ku Mpumalanga. Mnyamata ameneyu dzina lake ndi Alpha anabwera ku South Africa mu chaka cha 2020. Zotsatira zake adakumana ndi mkazi amene amatchedwa Nalidi. Ndi Nalidi chibwenzi chinayambika mpaka anthuwa adakwatirana. Atakwatirana Mulungu anawadalitsa ndi mwana mmodzi. Amakhala limodzi. Tsiku lina Nalidi anapanga ngozi. Atapanga ngozi, Alpha analozingwa. Anamtengera ku chipatala Nalidi, ku chipatala kuja adayesesa kumuthandiza koma zinavuta. Zotsatira zake Nalidi anamwalira. Adasiya mwana uja kumbuyo. Alphanso adalozingwa. Adapanga chiganizo chotenga mwana uja kukapasa mayi ake Nalidi kuti azimulera. Kuyambira tsiku limenelo adayamba kuwathandiza mayi ake Nalidi, kuwagulira magroceries, kuwathandiza zina zapakhomo, ndipo china chilichonse chinali bwino. Koma Alpha nkuli mu nthawi imeneyi ankapanga process ndalama za accident fund. Ndi wakhala apanga process ndalama zija ukuwathandiza mayi ake Nalidi. Ndi ndalama zija zitasala pang'ono kutuluka, mayi ake Nalidi anamva mphekesera kuti mpongozi wanu afuna alandire ndalama za accident fund. Zotsatira zake mayi ake Nalidi anapitanso ku kampani kuja kukapanga claim kuti mwana amene anamwalira ndi mwana wanga ndipo ndalamazo zifikire kwa ine. Ndiye kampani ija idasowa omupatsa chifukwa choti olandira analipo awiri, ndiye iwowo ankafuna munthu mmodzi. Ndiye adamuza Alpha komanso mayi ake Nalidi kuti pitani ku nyumba mukakambirana, ife tidzafuna munthu mmodzi ozalandira ndalama zimenezi. Atapita ku nyumba, mayi ake Nalidi ankafuna ndalama zija zonse zikhale zawo chifukwa chokuti Nalidi anasiya mwana wang'ono komanso Nalidi anali mwana wawo. Alphanso ankafuna ndalama zija zonse zikhale zake chifukwa chakuti iyeyo ndi amene amasamalira banja la mayi ake Nalidi, komanso Nalidi adali mkazi wake. Ndi anthu aja sanamvetsetsane. Zotsatira zake wina aliyense anamuza mnzake tionetsana. Ndiye kuti mayi ake Nalidi adali m'mapulani ena. Ndiye mayi ake Nalidi adapanga pulani yofuna kuthetsa ubale wa Alpha ndi Nalidi. Zotsatira zake mayi ake Nalidi anapanga chiganizo chomupasa poison mwana uja ndi cholinga choti Alpha ndi Nalidi pasakhalenso ubale wina uliwonse, komanso Alpha ndi banja la kwa Nalidi pasakhale ubale wina uliwonse. Ndiye dzana mayi ake Nalidi anagula poison anampasa mwana wa Alpha, ndipo mwana wa Alphayo wamwalira. Ndiye mkuluyu panopa akulira kwambiri chifukwa choti apongozi ake amphera mwana wake chifukwa cha ndalama za accident fund. Ndiye ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengere phunziro. Akuluakulu, mtima wadyera ndi oyipa kwambiri. Mtima wadyera si wabwino ndipo dyera limaphetsa. Alpha waluza mwana wake chifukwa cha ndalama. Mayi ake Nalidi alolera kupha mdzukulu wawo chifukwa cha ndalama. Akuluakulu, pena pake kugonja ndi kwabwino. Alpha anakagonja mwana wake bwezi ali moyo, komanso mayi ake Nalidi anakagonja bwezi mdzukulu wawo ali moyo, koma zonse zachitika chifukwa cha ndalama. Akuluakulu, osamakonda ndalama kuposa china chilichonse. Lekani zimenezo. Anthu anakamvetsetsana nditenga hafu, inunso mutenge hafu, china chilichonse bwezi chili bwino. Koma chifukwa choti wina aliyense amafuna zonse, zotsatira zake mwana wapita. Akuluakulu, pena pake kumvetsetsana ndi kwabwino. Tengera phunziro ku nkhani imeneyi.